Ӕрбалӕууыд ног 2021 аз. Ног азмӕ та алы адӕймаг дӕр фенхъӕлмӕ кӕсы стыр ӕнкъарӕнтимӕ. Йӕ цард, ӕмткӕй йӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ кӕй ацӕудзысты, уый ныфсӕй. Уымӕ гӕсгӕ йӕм алчидӕр фӕкувы, цӕмӕй сын ног аз ӕрхӕсса ӕнӕниздзинад, кӕрӕдзи ӕмбарынад, бинонты амонд. Иу дзырдӕй, цӕмӕй сӕ рӕсугъд фӕндтӕ иууылдӕр сыххӕст уой ног азы. Ацы аз та скӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ у тӕрхъусы аз. Уӕдӕ нӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы тӕрхъусы 2021 азы та? Цы ныфс нын ӕвӕры скӕсӕйнаг гороскоп ацы аз? Куыд зонӕм, афтӕмӕй тӕрхъус йӕхӕдӕг сабыр, ӕнӕхъыгдаргӕ цӕрӕгойыл нымад у. Афтӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ аз йӕхӕдӕг дӕр уыдзӕнис иттӕг хорз. Тӕрхъусы азы чи райгуырд, уыцы адӕймӕгтӕн скӕсӕйнаг гороскоп ныфс вӕры, кӕй сын уыдзӕнис ӕнцой ӕмӕ ӕнтыстджын цард. Уый хауы сӕ царды алы фадыгмӕ дӕр. Ацы аз уыдонӕн тынг хорз фадат уыдзӕнис бинонтӕ скӕнынӕн, сӕ цард ӕмбӕлонӕй саразынӕн. Сывӕллонмӕ бирӕ рӕстӕджы дӕргъы чи ӕнхъӕлмӕ кастис, уыдон бацин кӕндзысты йӕ фӕзындыл. Сӕ цард фӕхуыздӕр кӕнынӕн сын фадат уыдзӕн сӕ къухтӕ ахсджиаг документтыл ӕрфыссынӕн. Цӕмӕй уыдон йӕ къухы бафтой, уый тыххӕй та хъуамӕ йӕ къух сиса тӕппуддзинадыл, ныфсхастдӕр хъуамӕ уа. Ӕрмӕстдӕр уӕд бафтдзӕн йӕ къухы ӕнтыст ӕмӕ райсдзӕн, цы йӕ хъӕуы, уый. Скӕсӕйнаг къӕлиндары цы 12 цӕрӕгойы ис, уыдоны хсӕн тӕрхъус ахсы цыппӕрӕм бынат. Ӕмӕ нымад цӕуы иуыл амондджындӕрыл. Тӕрхъус йӕ царды иуыл ахсджиагдӕрыл нымайы бинонты. Уымӕ гӕсгӕ архайы, цӕмӕй йӕ рӕстӕг фылдӕр ӕрвита йӕ бинонтӕ ӕмӕ йӕ хиуӕтты хсӕн. Йӕ амонд чи нӕма ссардта, уыдон сӕмбӕлдзысты сӕ фидӕны цардӕмбӕлттыл, скӕндзысты чындзӕхсӕв, се ввахс адӕм сыл фӕцин кӕндзысты ӕмӕ сын фӕзындзӕн кӕстӕртӕ. Цӕрӕнуаты хицау чи нӕма бацис, уымӕ дӕр амонд йӕ мидбылты бахуддзӕн ӕмӕ дзы ифтонг ӕрцӕудзӕнис. Тӕрхъус ацы аз тырндзӕн, цӕмӕй бабӕрӕг кӕна дард рӕттин чи цӕрынц, уыцы хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджыты. Фӕнддзӕн ӕй, цӕмӕй сын сӕ цардмӕ исты хорздзинад бахӕсса. Тӕрхъус йӕ азы не нхъӕлмӕ кӕсы йӕ къарирӕйы асинтыл рӕвдз схизынмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр тындздзӕн размӕ йӕ куыстуарзондзинады руаджы. Ацы хъуыддаджы уӕлдай ӕнтыстджындӕр уыдзысты адвокаттӕ, тӕрхонгӕнджытӕ ӕмӕ къухдариуӕггӕнджыты ӕххуысгӕнджытӕ. Ног азы хуыздӕр у конфликттӕ сабырӕй баныхӕсты руаджы скъуыддзаг кӕнын, ома кӕрӕдзийы хъуыды хынцын. Тӕрхъус сабыр, хӕларзӕрдӕ кӕй у ӕмӕ ма уыимӕ уазӕгуарзон дӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ногазон бӕрӕгбон арвитдзӕнис йӕ хиуӕтты ӕмӕ йӕ уарзон адӕмы хсӕн. Бӕрӕгбонон фынгмӕ та сӕйраджыдӕр ӕрхӕссы халсӕрттӕй конд хӕринӕгтӕ. Уӕдӕ цахӕм у тӕрхъус йӕ удыгъӕдмӕ гӕсгӕ та? Уый ӕмхиц у сфӕлдыстадон куыстмӕ. Уыдон тынг хорз арӕхсынц ӕрмгуыст ӕмӕ ныв кӕнынмӕ. Тӕрхъусы азы чи райгуырдис, уыдон ӕнцонӕй арынц иумиаг ӕвзаг ӕндӕртимӕ. Архайынц, цӕмӕй конфликтон ситуаци ма ӕруадзой, ӕмӕ кӕд вӕййы ахӕм ситуацитӕ, уӕддӕр уыдон фӕбарынц, зонынц хатыр кӕнын. Тӕрхъусы азы чи райгуыры, уыдон вӕййынц аудаг, архайынц фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсыныл. Уыдонимӕ цӕуылфӕнды дӕр ис аныхасгӕнӕн. Цӕттӕ сты сӕ хиуӕттӕн хорз ракӕнынмӕ. Тӕрхъусы азы чи райгуырдысты, уыдон ӕндӕртӕй хицӕн кӕнынц стыр интуицийӕ, сӕхиуыл ӕууӕндынӕй. Уӕдӕ уӕддӕр цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм тӕрхъусы азмӕ? Ныфсӕвӕрӕн ис стабилондзинадӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ егъау экономикон кризистӕ сӕ иувӕрсты ахиздзысты, тӕрхъусы азы чи райгуырдысты, уыдонӕн. Нӕ хъӕуы царды стыр нысаниуӕг кӕмӕн уа, ахӕм цаутӕ пълан кӕнын. Зӕрдыл дарын хъӕуы, ног азыл хӕстимӕ кӕй нӕй сӕмбӕлӕн, уымӕ гӕсгӕ йе рбалӕудмӕ хъуамӕ бацархайай сӕ бафидыныл. Ног аз 2023 аз ӕрбалӕууыд, ӕрбадти немӕ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиаг хъуыддӕгтӕ хъуамӕ кӕнӕм. Ӕрмӕст мӕ не фиппаинаг ис мӕнмӕ, ног аз нӕ дзырдтой ирӕттӕ. Ирӕттӕ дзырдтой ног бон кӕддӕриддӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ бирӕ растдӕр уыдысты нӕ фыдӕлтӕ. Уымӕн мӕ уый у ног боны цӕгӕй дӕр, стӕй дарддӕр ацыди аз. Мӕнӕ хъӕн аз ног аз кӕцӕй уыдзӕнис. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕврӕзтаг ӕвзагӕй къалкӕс кодтой Новый год ӕмӕ ног аз, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мах хъуамӕ зонӕм, куыд ног бонтӕ ӕмӕ ног бон. Уыдон стыр этнографион ӕрмӕг ис, уыдонӕн нӕ дзурдзынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын дыууын, 2000 21 аз кӕй у скӕсӕйнаг адӕмты гороскопмӕ гӕсгӕ сау тӕрхъусы аз. Амӕ размӕ дӕр мах зонӕм уый, ӕмӕ сӕ рагӕй ӕххӕст кӕнӕм, кӕм дзы мӕргътастӕ аз дӕр вӕййы, кӕм дзы цӕрӕгойты, хӕдзарон цӕрӕгойты дӕр, хъӕддаг цӕрӕгойты азтӕ дӕр сты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый ӕз афтӕ заиртасгӕ нӕ кӕндзынӕн уый, фӕлӕ тӕрхъус аз мӕнмӕ тынг хорз кӕсы. Уымӕн мӕ диссаджы цӕрӕгой у, никӕй хъыгдары бынтондӕр. Ӕрмӕстдӕр ын йӕхи хъыгдарынц. Хъӕддаг сырдтӕй иу ахӕм дӕр нӕй ӕмӕ цӕрӕгойтӕй ӕмӕ тӕрхъусы кӕцы нӕ бахъыгдардзӕнис. Мӕ иууыл ӕмбӕхсгӕ цӕуы. Нӕуи афтӕ куы зӕгъӕм, ӕд зындгонд дӕр у, куыд хъилхъус, ӕцӕгӕн тынг хъусы, зындгонд у, куыд дзагъырдзаст, куыд хъоппӕгцӕст, бирӕ хатт ма зылындзаст дӕр хонынц. Иудзырдӕй, тынг бирӕ, тынг бирӕ мӕгуыр йӕ цӕстытӕн ын тынг бирӕ синонимтӕ ис. Фӕлӕ тынг афтӕ ӕнӕхъыгдард у, ӕнӕхъыгдард. Мӕ тынг фӕлмӕн. Диссаг уый у, мӕ идӕндӕгтӕ тынг тагъд рӕзынц. Ӕмӕ йын тынг цыргъ сты. Ӕвӕццӕгӕн уырыдзы дӕр тагъд-тагъд уымӕн хӕры. Ӕмӕ ӕдзухдӕр уилгӕ кӕны цыдӕр, цӕмӕй йын тагъд ма рӕзой. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст мӕ хъуыды нӕу, фӕлӕ чи кусы еттимӕ, сырдтимӕ, цӕрӕгойтимӕ, уыдон ныхас у. Тагъд дам рӕзынц йӕ дӕндӕгтӕ ӕмӕ уилгӕ кӕны ӕдзухдӕр цыдӕр. Махмӕ Хуссары ис урс у, нӕ тӕрхъус махӕн урс у, афтӕ чысыл, чысыл нӕ, фӕлӕ ирд фӕныкгъуыз, ирд фӕныкгъуыз. Ерын ис бур тӕрхъустӕ дӕр, афтӕ морӕгъуыз не сты, фӕлӕ тарбурхуыз сты. Мӕ уыдон махмӕ стӕм сты Хуссары. Гъе фӕлӕ кӕцыфӕнды хуыз ма уа уымӕн, уый уӕддӕр урс дӕр ӕмӕ бур дӕр ӕмӕ морӕгъуыз дӕр ӕмӕ тарфӕныкгъуыз дӕр, уыдон арӕх цӕвӕтодзынц арӕх. Ӕмӕ стӕй сын дзӕвгар вӕййынц. Уый развӕлгъау сын йӕхӕдӕг тӕрхъус фӕлмӕн ахстон саразы, хус кӕрдӕг ӕртымбыл кӕны, мӕ сӕ фӕлмӕн отыр цӕттӕ кӕны йӕ цӕвӕтӕн. Ӕмӕ райгуырынц куырмӕй, саугуырмӕй бынтондӕр. Ӕмӕ 10 боны бынтондӕр нӕ фӕуынынц. Ӕмӕ ма лопъо дӕр вӕййынц. Бынтондӕр хъуынцыл нӕ вӕййы, мӕнӕ уӕрытол. Фӕлӕ сыл стӕй 10 боны фӕстӕ уынгӕ дӕр скӕнынц, хъуын дӕр сын райдайы Мӕ афтӕ фӕлмӕн вӕййынц лӕппынтӕ, афтӕ мӕ фыды фыд Сонон уыди мӕ дзиуыр хоста. Мӕ афтӕ фӕлмӕн мӕ сӕ дӕ бон афтӕ сӕ дӕ риуыл дӕр дарой. Куыддӕр афтӕ фӕлмӕн ӕмӕ дӕ бынтондӕр нӕ хъыгдарынц, гӕдыма хъуыр-хъуыр уӕддӕр фӕкӕнынц, зӕгъгӕ, бахъарыны. Фӕлӕ Хадо сабыр, сабыр, тынг сабыр. Иудзырдӕй, тынг фӕлмӕн цӕрӕгой у, тынг фӕлмӕн йӕ аххостӕй дӕр ӕмӕ йӕ боры скондӕй дӕр ӕмӕ йӕ хъуынӕй дӕр. Йӕ кӕрц зымӕгырдӕм фӕурсдӕр вӕййы. Ӕрмӕст ма йӕ хъусты кӕрӕттӕ сауӕй баззайынц. Иннӕ иууылдӕр афтӕ урсхуыз зымӕг. Мӕ зын ссарӕн вӕййы. Зымӕг мит нӕу, мӕ къутӕр нал и. Сыфтӕр нал и, мӕ ма пыхсыты кӕмдӕр бынӕй вӕййы, мӕ уым та мит и. Ӕмӕ цӕмӕй тынг морозына, хӕуы тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи ӕрдз дӕр ын ӕвӕццӕгӕн ӕххуыс кӕны, уый ӕрдзы конд у. Ивы йын йӕ кӕрцӕн ивы, йӕ кӕрцы хуызӕн ивы, йӕ хъуынӕн ивы кӕрцӕн. Ӕмӕ афтӕмӕй йӕхи бахъахъхъӕны, йӕ цӕуӕты дӕр афтӕмӕй бахъахъхъӕны. Ӕмӕ тӕрсы тынг рувосӕй дӕр, мӕгуыр ӕрмӕст иннӕтӕй нӕ, фӕлӕ рувосӕй дӕр. Афтӕмӕй кӕд дух кӕны, уӕд йӕ раззаг къӕхтӕ цыбырдӕр сты фӕстӕгтӕй, мӕ тынг гӕпп кӕны размӕ. Ӕмӕ уыцы миниуджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, бӕззынц махӕн дӕр, раарфӕ кӕнӕм нӕ адӕмӕн фӕлмӕн миниуджытӕй дӕр ӕмӕ цырдӕй дӕр ӕмӕ хъоппӕг цӕстӕй дӕр, ӕмӕ кӕй зӕгъын, цырдцостӕй дӕр афтӕ зӕгъӕм. Сӕрысонгӕ мӕн фӕнды зӕгъон, стыр арфӕтӕ ракӕнон нӕ президентӕн дӕр, нӕ премьер-министрӕн дӕр, нӕ спикерӕн дӕр. Хорз хъуыддӕгтӕ сын цы бантыса ирон адӕмы сомбонӕн ӕмӕ ӕрмӕст сомбонӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн цалынмӕ ирон адӕм цӕрой, уӕдмӕ сӕ кой куыд кӕной, ахӕм ахсджиаг хъуыддӕгтӕ, зӕгъгӕ, сарӕзтой. Ӕцӕгӕй сараздзысты ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ макуал ферох уа фарастӕм декабры мӕй фарастӕм бон, уымӕн мӕ уыцы бонӕй райдыдта махӕн нӕ паддзахад аразын. Ӕмӕ йӕ сарӕзтой, структурӕйы сарӕзтой фыццаг ӕрсидты депутаттӕ ӕмӕ ацы цыдӕр рохат баззадысты. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕст уыдон нӕ, уыцы хъуыддаг нӕ, фӕлӕ ма зонадмӕ дӕр ӕргом раздахой ӕмӕ ахуырадмӕ. Ахуырадмӕ тынг стыр ӕргом раздахын хъӕуы. Кусгӕ алчидӕр кӕны, фӕлӕ уыцы куысты хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕйдӕр цы продукт. Мӕ дзы нӕй. Чи зоны мӕм исчи тасбӕсто, фӕлӕ ӕз зӕгъын афтӕ, ма мӕсты кӕнӕм кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзи бамбарӕм, тӕрхъустӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбарынц, афтӕ, мӕ цы фӕлмӕн ахаст куыд и кӕрӕдзимӕ, ахӕм ахаст сын уӕд. Нӕ фӕсивӕдӕн дӕр кӕрӕдзимӕ тынг мӕ фӕнды, мӕ нӕ фӕсивӕдӕй Украинӕйы чи хӕцы, уыдон ӕнаиппӕй цы рхӕццӕ уой сӕ райгуырӕн бӕстӕм, ӕмӕ сыл мах цы бацин кӕнӕм, ӕмӕ сын стыр ӕмбырд, стыр фынг сын цы сывӕрӕм, абон уырдӕм адӕм цы рвитынц, уый, уый у хӕрз чысыл цыдӕр, афтӕ нӕхи йас нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр бакусын хъӕуы, уыцы хъуыддагыл дӕр фылдӕр арвитын хъӕуы ӕмӕ сын арфӕ кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр, уырдӕм дӕр, ӕмӕ стӕй ардӕм куы рхӕццӕ уой, уӕд ам дӕр. Ӕмӕ адӕмӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн. Ӕнӕхъӕн хорз хъуыддӕгтыл чи архайы, уыцы адӕмӕн иууылдӕр, цӕмӕй сӕ фӕнд хорзырдӕм ӕххӕст кӕна, сӕ хъуыддаг цӕмӕй рӕвдз уа, цырддзастой ӕмӕ уӕнгрог уой иууылдӕр. Ма амондджын уӕд. Тӕрхъус бадӕрӕг гӕпп-гӕпп, тӕрхъус бадӕрӕг гӕпп-гӕпп. Мӕн фӕнды хъазын, мӕн фӕнды зарын, диссаджы хорз хӕлӕрттӕ. Иумӕ кӕндзыстӕм гӕпп-гӕпп, иумӕ кӕндзыстӕм сӕпп-сӕпп. Мӕн фӕнды зарын, мӕн фӕнды хъазын, диссаджы хорз хӕлӕрттӕ. Цахӕм уыдзӕнис 20 ӕртыккӕгӕм азы гороскоп зодиакы нысӕнттӕм гӕсгӕ та? Фыс. Ацы нысаны минӕвӕрттӕн тӕрхъусы аз уыдзӕн ӕнтыстджын. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бон у ӕрӕвналой се стыр пълӕнттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Фӕндвидардзинад куы равдисой, уӕд сын сӕххӕст уыдзысты. Рӕстӕгӕй хъӕуы пайда кӕнын, цӕмӕй ӕххӕст ӕрцӕуой сӕ ног фӕндтӕ. Фыс йӕ фӕндагыл цӕуы комкоммӕ, размӕ. Уымӕ гӕсгӕ ног азы уыдон иу ран нӕ баддзысты, ӕмӕ сӕ царды ивындзинӕдтӕ цӕудзысты хуыздӕрырдӕм. Галтӕн тӕрхъусы аз ӕнцойад нӕ хӕсдзӕн. Уый хыгъд сын уыдзӕн ӕнтысгӕ ӕмӕ стабилон. Уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ ӕвӕрццаг цаутӕ. Сӕ хъуыддӕгтӕ алы къабазы дӕр цӕудзысты рӕвдз. Ӕрдзон сын чи у, уыцы хивӕнддзинад ӕмӕ куыстуарзондзинад сын ӕххуыс кӕндзысты, цы сӕ фӕнды, уый къухты бафтын кӕнынӕн. Галтӕн ӕмбӕлы сӕ улӕфт сӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттимӕ арвитын, цӕмӕй йӕ сӕ зӕрдыл хуыздӕр бадарой. Фаззӕттӕ. Тӕрхъусы ас фаззӕтты уӕнгты бацӕудзӕнис егъау тых. Уыдон цӕттӕ сты гӕрӕстӕмӕй хӕхтӕ афӕлдахынмӕ дӕр. Уыимӕ ацы нысаны минӕвӕрттӕн ӕрбалӕууыд уыцы рӕстӕг дӕр, цӕмӕй сӕ амӕндтӕ ссарой. Фаззӕттӕ зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсынц. Сӕ бон у ӕмӕ ӕнцонӕй ссарой ӕндӕр куыст. Фӕзындзӕн сын фадат карьерӕ аразынӕн дӕр. Сӕ цард йедзаг уыдзӕн алыгъуызон цаутӕй. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсдзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ дӕр, фӕлӕ онг ауадзын нӕ хъӕуы. Мыдзбыр Гороскопмӕ гӕсгӕ мыдзбыртӕн фадат уыдзӕн сӕ царды цӕхгӕр ивындзинӕдтӕ ӕруадзынӕн. Уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр ивындзинӕдтӕм сӕ царды ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн нӕй. Уый фылдӕр кӕнгӕ у уавӕртӕй, афтӕ сӕ фердӕхтдзинадӕй дӕр. Романтикон ахастытӕ хъуамӕ ӕвдисой активондзинад. Цӕмӕй сӕ нысӕнттӕ ӕххӕст кӕной, уый тыххӕй та хъӕуы ӕнӕнцойӕ кусын. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц бирӕ хъуыддӕгтӕ. Домбай. Домбайӕн тӕрхъусы аз йедзаг уыдзӕнис цымыдисон цаутӕй. Зонгӕ кӕндзӕнис бирӕ адӕймӕгтимӕ. Уыдонӕн сӕ бон суыдзӕн сӕхимӕ адӕм ӕркӕсын кӕнын. Домбӕйттӕ сӕ хъуыддӕгтӕ скъуыддзаг кӕндзысты ӕнтысгӕйӕ, кӕд ӕнӕвдӕлон уыдзысты, уӕддӕр. Рӕстӕг сын уыдзӕн сӕ хисӕрмагонд цардмӕ ӕркӕсынӕн дӕр. Тӕрхъусӕн хорз ахастытӕ уыдзӕн домбӕйттимӕ. Чызг ацы нысаны минӕвӕрттӕн дӕр аз йедзаг уыдзӕн алыгъуызон цаутӕй. Ацы рӕстӕджы уыдонӕн хуыздӕр уыдзӕн сӕ пълӕнттӕн бындур ӕрывӕрын. Фылдӕр хъусдард сыздахын хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ фылдӕр кӕнынмӕ, ног адӕймӕгтӕ зонгӕ кӕнынмӕ, бизнес-контракттӕ аразынмӕ. Афтӕ ма къух исын нӕ хъӕуы цымыдисон балцытыл дӕр. Сӕ царды ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ницы рцӕудзӕн. Сӕ материалон уавӕр баззайдзӕнис стабилонӕй. Тӕрӕзтӕ. Астрологты хъуыдымӕ гӕсгӕ, тӕрӕзтӕн иууыл хуыздӕр уыдзӕнис се сфӕлдыстадон пълӕнттӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Уыимӕ уыдонмӕ сӕ царды ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты бӕрӕг къуыхцытӕ. Уыдонӕн ацы рӕстӕг суыдзӕн фидардзинады фӕлварӕн. Ӕндӕр цӕстӕй акӕсдзысты сӕ ӕввахс адӕммӕ ӕмӕ цардӕн дӕр аргъ кӕндзысты ӕндӕргъуызон. Уымӕ нӕ кӕсгӕ ацы аз тӕрӕзтӕн уӕддӕр уыдзӕн ӕнцой аз. Къӕдздым. Къӕдздымӕн тӕрхъусы аз суыдзӕн ӕцӕг лӕвары хуызӕн. Тӕрхъус сын ныфс дӕтты удӕнцойадӕй. Уыимӕ иумӕ сӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕппӕт цымыдисон цаутӕ. Сӕ цард ивдзӕнис, фӕлӕ дзы тӕрсын нӕ хъӕуы. Сӕ фӕстиуӕг уыдзӕнис амондджын. Ӕхцайӕ хъуаг не ййафдзысты. Фатӕхсӕг. Ацы азы фатхсӕгӕн фадат уыдзӕн йӕ рӕдыдтытӕ сраст кӕнынӕн ӕмӕ алцыдӕр ногӕй райдайын. Цӕмӕдӕриддӕр бавнала, уыдон ын ӕнтыст ӕрхӕсдзысты. Куыстуарзон ӕмӕ фӕндвидардзинад фатӕхсӕгӕн ӕххуыс кӕндзысты йӕ цард ӕнцондӕр кӕнынӕн. Сӕгъы сыкъаджын. Тӕрхъусы азы сӕгъы сыкъаджынтӕ ӕнкъард нӕ кӕндзысты. Бинонтӕ ӕмӕ куыст сӕхимӕ домдзысты стыр хъусдард. Бирӕ рӕстӕг хардз кӕндзӕн ӕндӕрты проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕныныл дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у йӕхи сӕрмагонд хъуыды размӕ кӕнынӕн. Донкалӕг. Донкалӕгӕн тӕрхъусы аз уыдзӕн хӕрзвадат ӕппӕт къабӕзты дӕр. Уымӕн ахъаз кӕндзӕн йӕ ӕрдзон фӕндвидардзинад. Сӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕнынӕн сӕм уыдзӕнис фаг хъарутӕ. Иттӕг ахсджиаг сын у ӕввахс адӕмимӕ хорз ахастытӕ дарын. Фӕлӕ гӕнӕн ис, ӕййафой финансон хъуагдзинӕдтӕ. Кӕсаг. Ӕрбалӕугӕ аз кӕсагӕн уыдзӕн ӕнцой аз. Цӕхгӕр ивындзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн нӕ уыдзӕн. Иумиагӕй сисгӕйӕ, йӕ хъуыддӕгтӕ цӕудзысты йӕхи фӕндиаг. Дунемӕ хъӕудзӕн ӕндӕр цӕстӕй кӕсын ӕмӕ ногдзинӕдтӕ дӕттын. Тӕрхъусы азы аудинӕгтӕ бирӕ уыдзӕн кӕсагӕн, фӕлӕ йӕ хъуыддӕгтӕ цӕудзысты хорз. Ныфсджынӕй аразӕн уыдзӕн фидӕны пълӕнттӕ. Уыдон рӕвдзӕй хиздзысты сӕ карьерӕйы асинтыл. Ногаз, ногаз, фарнӕг ӕрбавӕр, ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхын ма нын дӕ урс базыртӕ ӕвӕр, цӕрын ма нын дӕ хорз амӕнтӕ радой. О, ногаз, ногаз, фарнӕг ӕрбавӕр, ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхын ма нын дӕ урс базыртӕ ӕвӕр, цӕрын ма нын дӕ хорз амӕнтӕ радой. Мӕ зарӕг фӕуӕд ногаз дӕ уазӕгой, ӕмӕ нӕ Ирыл ахӕссут уӕм фӕрной. Кӕм лӕууӕд уӕм куд иу райгура уалдзӕг, кӕд цӕуӕд уӕм куд никуы сӕфа хъӕр. О, ногаз, ногаз, фарнӕг ӕрбавӕр, ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхын ма нын дӕ урс базыртӕ ӕвӕр, цӕрын ма нын дӕ хорз амӕнтӕ радой. Эй, Ирада, ногазы хорзӕх уӕ уӕд! О, ногаз, ногаз, фарнӕг ӕрбавӕр, ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхын ма нын дӕ урс базыртӕ ӕвӕр, цӕрын ма нын дӕ хорз амӕнтӕ радой. О, ногаз, ногаз, фарнӕг ӕрбавӕр, ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхын ма нын дӕ урс базыртӕ ӕвӕр, цӕрын ма нын дӕ хорз амӕнтӕ радой.